Ndifuna ndikuwerengereni kalata. Nde kalatayo muimvetse bwino mmene inalembedwera. Okondedwa Mande, ine m'bale wako ndakulembera kalata iyi ndi cholinga chonena kuti umudziwise Tuesday kuti Tuesdayyo ngati ali ndi phone number ya Wednesday amuyimbire. Mwina Wednesday sakuziwa, Thursday wapalamula mulandu, wagwirira mwana wa Friday, ndipo milanduyo ili Saturday. Ndatha ine m'bale wako Sunday. Tikulowa pano m'Baibulo, tifuna tilumikize mabuku onse kuchoka ku Genesis kukafika ku Chivumbuluso. Nde munimvetsetse mmene ndikuwalumikiza. Panali pamene Genesis, Exodo komanso Levitico mmene amachokera ku chiyambi cha dziko, anakumana ndi Numeri ndi Deuteronomo akucheza ndi Yoswa. Nthawi imeneyoyo nkuti oweruza akuweruza mlandu wa Rute. Samueli woyamba ndi Samueli wachiwiri anapita ku kachisi kumene amazoza mafumu oyamba ndi mafumunso achiwiri. Ali komweko kunamveka mbiri yoyamba ndi mbiri yachiwiri kuti Ezara, Nehemiya komanso Estere anapita kukazonda matenda a Yobu. Yobu atachira anapanga ubwenzi ndi Masalimo. Ndi mmene ana a Israeli amamvera miyambo ya makolo awo. Tsono Mlaliki anali ku phiri kumene amalalikira za nyimbo ya Solomo, pamene Yesaya ndi Yeremiya anapita ku maliro a Ezekieli. Tsono Danieli anapita kwa Hoseya chizukulu cha Yoweli kumene amafotokoza mazunzo a ku Babulo, pamene Amosi ndi Obadiya anakumana ndi Yona akuchokera ku Ninevi. Tsono Mika, Naumu ndi Habakuku anali osangalala kwambiri mu mtima atamva kuti Zefaniya walandira mwana wamkazi. Ndi mmene Hagai ndi Zakariya anapita kwa Malaki kukamvetsetsa ndondomeko za limodzilimodzi la magawo 10. Tsono Mateyu anali woyambirira kumva kuti Yesu wabadwira m'khola la ng'ombe, pamene Mariko, Luka ndi Yohane anali busy kwambiri kulemba machitidwe athu. Tsono Aroma unali mtundu womwe sumakhulupirira kuti Yesu wauka kwa akufa, pamene Akorinto oyamba ndi Akorinto wachiwiri analonjeza kukalalikira ku Agalatiya, Aefeso, Afilipi komanso ku Akolose. Ndi mmene Atesalonika oyamba ndi Atesalonika wachiwiri analemba kalata kumulembera Timoteyo woyamba ndi Timoteyo wachiwiri, eti kumudziwisa kuti Tito ndi Filimoni anyamuka apita kwa Heberi ku msonkhano wa misasa. Ndi mmene Yakobo ananyamukanso kupita kunyumba kwa Petro woyamba ndi Petro wachiwiri ndi cholinga choti akamudziwise kuti Yohane woyamba, Yohane wachiwiri ndi Yohane wachitatu awachotsa maso. Ndi mmene Yuda amalandira buku la Chivumbuluso. Amalawi, mukamona munthu winanso akuyenda pa dziko lino la Malawi, olo lapansili, muziziwa izi: mapazi ndi matayala, zala zakuphazi ndi mabreki, mafupa ndi maspares, magazi ndi petulo, mtima ndi injini, thupi lanulo ndi wood, mikono ndi mawaipa, zala zam'manjazo ndi handbrake, mutu ndi kampasi, maso ndi mababu, mphuno ndi two exhaust, pakamwa ndi radiator, makutu ndi mamiragazi, kubuti kumakhala katundu kuja ndi pamutupa, kuno ndi kumzuzu ulere osalipira, kukwera minibasi ndi kubesa, koma kuti lingathe ndi thobwa mu msewu, olodaso kadiso a traffic palibe chimene angapange, ndi yolipiralipira ndipo ilibe reverse. Misonkho inakwana kale, Mulungu analipira zonse. Ndi chifukwa chake Mulungu pomulenga munthu anatembenuza mphuno kuyang'anisa pansi. Amadziwa kuti mphuno kuti ayang'anise mmwamba, mvula ikupezeni pa msewu, ambulera mulibe, muzaza madzi ndipo mulingalire mvula cheri ya matayala olo ya mphepo. Makutu anasiya mbali, amadziwa kuti makutu kuti asiye pamutu, waganyu sangadye, akangosenza thumba waasekera samva. Milomo iwiri pakamwa anasiyaponso ndi cholinga. Milomo iwiri imeneyi ndi zivindikiriro kuteko kulemekeza mano. Mulungu amadziwa kuti milomo ikuti isakhalepo, mano akhale pa mtunda kuyambira mamawa mpaka na madzulo. Ndiye muziyauza anzanu kuti zandinyasa kwambiri, zandinyasa. Mbusa wina wake amalalikira pa msonkhano, ndi analalikira. Muzi wa mbusa ni munthu waulemu kwambiri, komanso wende ulalika amaudziwa. Ndi inakwana nthawi yoti awerenge Baibulo. Muzi wa mbusa sangaliko osawerenga Baibuloyi, anapereka vesi kuti anthu awerenge Baibulo. Lisanawerengedwe, kunapezeka kuti wayetchemula. Hey, tse! Mamina amene anatulukira simasewera, mamina kutuluka chonse ichi, mamina ake okupsa. Koma ndi anasowa nawo mtendere, ndi apukuta bwanji mamina pagulu ngati pano? Ndipukuta chonchi siyigwira, anthu kumamveka kung'ung'uza pansi, "Mamina, mamina, mamina, mamina," akufuna kulowa mkamwa. Mbusa tu anasowa mtendere, anagwiritsa ntchito ulaliki kupukutira mamina amvekere, "Haleluya! Nonse muli malo hano, azimayi komanso azibambo, anyamata komanso asungwana, ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti anthu ochimwa azolowera uku, olungama azolowera uku." Mukukonzera mapikomo. Haleluya! Imoshikara. Dziko linolo nonsenu Amalawi kuti mmadziwa Machina. Ndiye panali Mchina wina yemwe anapanga chibwezi ndi mkazi wa ku Malawi konkuno. Chibwezi chawo chikuyenda, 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 anapeza kuti apatsana mimba. Mkazi atayiona mimba anayimvesera, "Papa, inenesa chitire mwina." Anapita kwa mayi ake kukawauza, "Lama kucheni Mchina choto andipasa mimba." Ndi mayi ake anauza ali, "Ndisamve ukamuza kukwatire, mimba yako yatakusamale ndi ndani?" Aleta amayi ali, "Inde, upite kumene koko akakukwatire." Ndi anankakamiza Mchina kumkwatira, ndipo ndi anamuopseza. Mchina ndi mantha wamkwatira. Mukupita kwa nthawi, atalowa mbanja mwawo muja, unapeza kuti ali ndi mwana, mwana wa mkazi wabwino, mwana inokongola. Kungodusa 6 months, itangotha 6 months, mwana uja unapeza kuti wadwala malungo, wamwalira siku limodzi. Koma pamaliro ndiye panaliridwa, ndipo ndi Amalawi mazuwa yathu ija yolira ndi nkhani zili mkati uku, anthu akulira, ena kugubuduka, "Ife timadziwa, ife timadziwa, ife timadziwa, ife timadziwa, ife timadziwa, ife timadziwa, ife beku, ife timadziwa, ife timadziwa, ife." Anthu anafunsa kuti, "Asa akuluakulu, malidwe akudabwisa, mungoti mumaziwa, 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 mumaziwa chani?" Anthu kuyankha molira momuja, "Ife timaziwa ife kuti za China sizimalimba, ife timaziwa ife za China ndizosalimba, ndiza one week, ndiza siku limodzi." Ukwati sunapitilire, unathera pompo ndithu. Dziko linolo mukuziwa kunena kuti kuli mazibusa ambiri omwe amalalikira Chizungu. Ndimadabwa nawo, amakafika pa gome amalalikira Chizungu, ndipo amachita kupanga mashift machalichi. Mwina muziyenda mapasa amanena kuti ophunzira onse akapemphere mamawa, mbuli zonse akapemphere chamma 11, kuweruka chamma 1. Ophunzira amapita mamawa chamma 7, wamuna chamma 10, amakhala ndi maservice awiri. Ndiye mazibusa ena iye ayiwo amanena kuti, "Iyayi, ife tizilalikira Chizungu, koma ena azimasulira." Ndiye ndithu amalalikira English yopsa kwambiri. "In the name of Jesus, you know you can buy a fridge, you know you can buy a sofa set, you know you can buy Samsung phone, you know Ribo shikaro baba baba. Your situation can change, your situation will change. Ribo bosika, I tell you." Ribo omasulira ali mbali ina, omasulira amathandizira kuti awa osamva, osaphunzira, awa mwina amveko. Siku lina mbusa wina ananditenga ineyo, "Alamwene, mukamasulire Chizungu paguwa." Ndata, "Zimenezo ndi za simple, tiye, sindingakane, ntchito ya Mulungu iyi." Tafika paguwa, ulaliki wayambidwa wa Chizungu. "In the name of Jesus," ine ndivekere, "mu dzina la Yesu, today," ine, "lero, you are going to bless it, mudalisika." Rimoshoroboboshika babababarabosintarabababa. Ine, eh. Zimene zonse ndizimasuliranso ineyo ndonanati, koma munthu uyu andipangisa manyazi kopsa pano uyu, ndipo nde uyuyu, ndipo nde sindothera, chifukwa ndikama uyu akamanda malilime akewa, ine ndizingomuyang'ana. Ndi anthu anali ndi chidwi kopsa nala ineyo koposa ndimuloweso ndi malilime. Ndenane ndayilowa ya malilime yomweyo kuti isapange manyazi. Ulaliki kupitirira. "You know," mukudziwa. Jesus, ine Yesu Khristu, died on the cross because of you. Anafera pandani chifukwa cha inu. And you know, mukudziwa. Oh, ribo shika robobobo shika baba rabasindo robobo. Inenso ndivekere robo shiko robobo saka rimo shiko robobo shika rabababa Blantyre. Akulide kulija ndakuwa kulija kudifusa mesa wandimisaweka zimene zizi. Panali mbusa wina amalalikiranso pamaliro, ndiye analalikira ndithu kuti kwamvera chisoni anthu amene ali ndi moyo, nanga si omwalirayo kwake kwatha. Ndi analalikira, "Amayi ndi abambo, ndikuna ndikuwuzeni, amayi ndi abambo, mutembenuka mitima, chifukwa inuyo wochimwa wonse azalira ndikukuta mano, chifukwa uyo wamwalirayi kwake kwatha. Koma inu amene muli ndi moyo, tembenukani. Mungati simutembenuka mtima, muziwa kunena kuti ochimwa azalira ndi kukukuta mano." Ndikubwerezanso, ochimwa azalira ndi kukukuta mano. Mayi ena ake atamva yokukuta manoyo, ali koma inetu uyu ndi mfusatu, anangoyimirira, "Pepani abusa, pepani, pepani, tikusokonezanso ilayi, koma tiwatuziwe mwalalikira kunena kuti ochimwa azalira ndi kukukuta mano. Ndandifuna tiziwe kuti tsopano ifeyo amene tilibe mano tinakukuta chani?" Ulali kunasokonekera pomwe. Dziko lino kulima kwaya master ambiri amakhala ndi chibwezi pakwaya pomwe. Ndakufuna mfotokozere kuti mwina amakhala kuti mwina kwaya master anapita kumuzi kwawo, ndewakhalako kanthawi ndithu, ndipo bwerera afuna amuzeno wachibwezi wache kuti sindikakumane malo akuti aja kana choka ndi wamkaziyo, afuna sopaka chibozibodzi auzane ndithu. Amakhala ndi malo amodzi amene amakumana, mwina kuseri kwa miyala, mwina iye masukulumu ndithu, malo osiyanasiyana, olo m'manda. Anthu alibe manda, anthu amapeza m'manda kucheza, akhala patumbira, wina uku, wina uku, akucheza. Ndikakumane m'manda ake okhawo omwe aja, tikacheze madzulo iwe ndi ine. Ndamapereka key ya nyimbo. Sikana ndituka yakhala mzere wachiwiri, nyimbo imayambidwa, "Kwathu sipasiko tingopitirira, tipange chiyani kumwamba si kwathu, ero wakololai pakhomo." Amuza akatero kuti iwe ndine tikakumane pompaja mandaka omwe aja madzulo. Sikanamvekere, "Ndipo dziko iyeza kwathu muye ndinu wezilanga lero." Kwaya master ali busy, "Nipange chiyani lero wakodorayi pakhomola baba, ndipo dziko la." Malawi, funa ndiyankhule nanu. Kunsanje kuli ng'ona, ndipo ng'ona za kunsanje zimadabwitsa kopsa. Kumapezeka kunena kuti olo misozi munthu akulira, mumata misozi momwemo mmata kutuluka ng'ona kukugwira, olo kubafa mmata kutuluka ng'ona kukugwira, olo ndiwo munsuzi mmata kutuluka ng'ona kukugwira. Kaya iweyo mwina ukutani, kaya kumwati muti momo kutuluka ng'ona kukugwira. Ng'ona zakusanje ndi zoopsa kwambiri. Ndiye ng'ona zili ndi malamulo: zikamugwira munthu kumpitisa m'madzi, zimamuonetsa katatu. Zimamuonetsa koyamba ndikumira, kumuonetsa kachiwiri ndikumira, ndikuzamuonetsa kachitatu. Kachitatuko basi simuzamuonanso ameneyo, musazikane naye. Ndiye lamulo la ng'ona limenelo. Ndi akulu ena ake amalima mphepete mwa Shire ni mwana wawo amamuna, mwana wamkuluso ndithu. Mwanayo anali ndithu pa school form 3. Akuluwo akulima, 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 ng'ona inagwira. Koma anali madala amphamvu, simasewerayi mphamvu. Amalawi nthawi zina kumanyamula maweti ndi bwino. Madala anali amphamvu, ndachinali munthu wantali kopsa. Ndikunapeza kuti ng'ona inagwira gwi, kulowa nawo m'madzi. Ng'ona italowa nawo m'madzi, mwana kuona ali dala ifetu basi, ambaya apapano. Skulu apapa nde basi ndikolimba mtima. Ndiye mazuwa maliro akusanje amalira muchisena, amanena kuti ndikanena bwanji kwanana mwana ndithu analira, ndikanena bwanji kwanana, ndikanena bwanji kwanana, ndikanena bwanji kwanana, ndikanena bwanji kwanana. Ng'ona ili ndi madala mazi, ndiye ng'ona inabonesa madala koyamba ka mwana waona madala, ndikanena bwanji kwanana. Ndikuzabonesa kachiwiri ka ndikumiraso ndiku sono komalizako kana sakomalizaka inachema sopano. Mwana anadabwa chifukwa mwana amawerengera kuti akangobonisidwa kachitatu bambo anga apita sindizaonanso maliro. Apapo basi nana tikangozoti madala adyidwa ndi ng'ona. Zili chomwecho mwana anadabwa sopano komaliza kachitatu akupeza kuti madala akubonisa ng'ona, ayigwira ng'ona ka madala ndikukuta misozi alifasa kaye kuyimirisa ng'ona madala ndikuzabonisanso kachiwiriso ndikumiranso ndikuzabonisa kachitatu. Mwana anaombera m'manja ake kenako madala akutuluka moyera ndi ng'ona. Ng'ona sanaisekerera anayipanga ndiwo anthu kadi yake kachoka pamene pomwe. Ng'ona inabonisidwa ndi bambo, simasewerayi, mphamvu zimapulumutsa. Zimenezo zinachitika ku Nsanje. Amalawi ndithu abusa athu ambiri aku Malawi kuno chifukwa choti pa wireless pakumakonda kumveka nkhani za m'maboma zoti abusa akuti agwirira akuti, abusa akuti apezeka ali pa chikondi ndi akuti, abusa akuti apanga zopusa kwakuti. Ndi mazibusa ambiri pano payamba kukhala ndi mantha kuti afunsire, akupapeza kuti anthu aza akuopa kuti mwina alengeza za m'maboma kuti abusa akuti akuti ife taona ndi mkazi pakuti pakuti pakuti, pamene mwina munthuyo ndithu afuna akwatire chonchi sizikumachita bwinoyi. Ndiye pali mbusa wina wakenso nayenso vuto lake linali losowa banja, koma mbusayo amakhala ku Ndilande. Ndiye kunapezeka kuti mbusa kumangopemphera, Ambuye mundipase banja, aliposhikira baba teire akagwada, Ambuye ndipaseni banja, ndipaseni mkazi wokhulupirika, ndipaseni mkazi wabwino, ndi baba basika, Ambuye Mulungu wanga ndikupempheratu ichi muchikonze kwa ine robobo teire kumapemphera kuphiri ndi kuphiri, kusala kudya ndi kusala kudya, cholinga Ambuye ampase banja. Tsiku linanso kunyumba kwake konko kunapezeka kuti kwabwera mzimayi, koma ndi mzimayi osamba. Wafika nyumba kuti abusa pepani, ine ndakupezani, dandaulo langa ndilonena kuti mundipempherere, ine vuto langa ndilosowa chani, ndilosowa banja, nde ndifuna kuti mundipempherere kuti mwina Ambuye andipase chani, mwamuna wokhulupirika, ndifuna ndipone banja. Ndipo abusa ndi chipsinjo kukhala osakwatiwa, abusa chonde yesesani kundipempherera. Mbusa akuimva nkhani ali si Ambuye uyu, inenso kuti anandikuchize ndilomwero, ndikupemphera ndeire kusupuka m'maondo kuti Ambuye andipase mzimayi mkazi wabwino. Lero mzimayi sakubwera kwa ine kuti ndipempherere banja. Mulungu wayankha, Ambuye ziko. Mbusa ndi analinso apemphero, anamuza mzimayi gwada, mzimayi kugwada, wali amapemphero, woyera Mulungu wanga kumwamba, inu Mulungu amene mmadalisa, inu amene munayang'anisa mbuno pansi, kuopa kuti ikayang'ana mwamba muzilo wa manzi, Mulungu amene munalenga thambo, Mulungu amene munalenga nyenyezi, Mulungu amene munalenga zuwa, Ambuye wa zolengedwa zonse, inu Mulungu amene simuoneka ndi maso, amene munalenga mvula, otolo mabwana amathawa, inu Mulungu opsa inu, taona ine chipsinjo changa ndi chipsinjo cha mzimayi ndi chofanana. Ineyo ndakati kupempha kwa inu Ambuye kuti mundipase mkazi okhulupirika, wabwino, oyera, wathupi, olongosoka. Uyu solongosoka uyu kwa ine kuti nanenso ndimpempherere ndakafunati mmamuna, nanga ine chipsinjo changa ndi chomwecho, mzimayiso chipsinjo chakenso ndi chomwechonso. Ambuye atu apapa ndiye mwatilumikiza. Kuyambira lero mayi wasavutikenso kunsewu kumakaenda kuti mwina amamuna afusire. Ndine ndemwe Ambuye mtumiki wanu. Akhale mayi busa, atumikire nkhosa zanu, mpangeni akhale mzimayi wabwino. Ngati samabereka museguleni njira zibereka. Kuyambira lero mayi wasatulukenso nyumba muno. Wiki la mawa kuchali chigani imene anthu aiziwe. Ambuye, chikwati chamene ndi ineyo basi chisachedwenso iyayi. Mulungu wanga, longosola lili mbaya, Mulungu wa mayankho. Ribo shikorobo sandali bababa Jesus. Rabobo shikorobo.